Сӗт, кефир, йогурт, ҫу, тӑпӑрч. Етӗрнери сӗт завочӗн продукцине паян республикӑра пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. 43 тӗрлӗ сӗт юр-варӗ кӑлараҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ завод хута кайнӑ май вара вӗсен йышӗ татах ӳсесси куҫ кӗрет. Производство калӑпӑшӗ тата кунта усӑ куракан технологисем ют ҫӗршывсенчи предприятисемпе танлашма пултараҫҫӗ. Завод ӗҫӗ-хӗлӗпе июнӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейри сеть лавккисен ертӳҫисем паллашӗҫ. Продукци хамӑр патра ҫеҫ мар, ытти регионсене те саланать. Ҫур ҫулта завод тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта талӑкне 200 тонна сӗт юр-варӗ кӑларӗҫ. Калӑпӑш енчен ҫеҫ мар, пахалӑх енчен те ӳсӗм пур. Паян куравра виҫӗ ҫӗнӗ бренда пахаларӗҫ. Доволя, Биолайф, Наша корова маркӑллӑ сӗт юр-варӗ пластик савӑтсенче тухать. Ҫакӑ ҫимӗҫсене ытларах вӑхӑт упрама май парать. Ҫӗнӗ заводри оборудованипе ҫын витӗмӗ чакать. Урӑхла каласан, вӑл ӑна сахалрах тикӗнет. Ку та пахалӑха ӳстерет. Эпӗ питӗ сӗт юрататӑп. Кашни ҫул яла кайнӑ чухне кукамай патӗнче яланах сӗт ӗҫнӗ ӗнтӗ. Халӗ вара хулара ун пек возможность ҫук. Ҫавӑнпа та лавкка продукцине илмелле пулать ӗнтӗ. Ку енчен каласан, Ядрин молоко питӗ лайӑх продукт, мӗншӗн тесен вӑл натуральный. Унта ним те ун пекех ямаҫҫӗ ман шухӑшсемпе, ҫавӑнпа та эп ӑна яланах илетӗп. Экспозиципе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Завод хута кайни республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Сӗт юр-варӗ кӑларас тӗлӗшпе пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва улӑштарӗ вӑл. Халӗ талӑкне пин тонна сӗт ҫимӗҫӗ кӑлараҫҫӗ. Ӳсӗм 20 процента яхӑн пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ сӗт тутлӑ пулнине палӑртрӗ. Курава килнисем те тутанса пӑхма пултарчӗҫ ӑна.